Pab ua tshais ua hmo nws tsis nkim a. Nkim lub muaj tsis tau tuag na. Tshais tshais li nim pab kuj ua zoo zoo li, nuav hab tsis ua zoo tawm yug nyuj. Cau neeg peb zoo npua puj npua, tuaj nug lus tag. Tes npam qaj ntsia ntsoov tso poj kws puj qaj tau lawm. Zoo tsis zoo zoo, lus khawb tes peb zoo npua puj qaj puj npua, tshau nyuj tshau neeg li a, koj tsis noog lus muaj koj nplawv tuag. Koj noog li, koj saib li saib nim txwj koj cas koj yuav kab tsib ua cas, koj yuav tsis noog lus a. Noog koj puag ha. Koj tsis noog lus ntau. Noog puag ha. Na puag npuaj chim li txwj mej, kuv mej mus ua laj txwj mej ces mus los mej tsis nkim a. Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv txim muaj ces rov qab tawm tuaj sib tham nyob rau saum YouTube no lawm thiab na. Kuv los muaj muaj hauj lwm ces kuv niaj hnub mus ua liaj ua teb lawm ces kuv tsis tau los tham huab cua nyob rau saum YouTube no. Yog li ntawd hnub no kuv los kuj rov qab muaj sij hawm rov qab los ntsib rau peb cov phooj ywg tuaj sib tham nyob rau saum YouTube no thiab. Kuv los kuv muab lub sij hawm me me los ntsib rau peb cov phooj ywg tuaj sib hais nyob rau saum YouTube no. Kuv los kuj pom hais tias hnub no twb yog hnub vas thib 2 lub 7 hli ntuj lawm. Yog li ntawd lub sij hawm dhau lawm zuj zus, lub caij lub nyoog tsis tau peb lawm yog ib tsoom phooj ywg sawv daws. Yog li no kuv los kuv kuj pom hais tias peb tuaj sib hais nyob rau saum YouTube no ua ntu zus li thiab. Kuv kuj pom hais tias ib tug kwv tij lub npe hu ua Pheej Tsim Lauj nyob rau puag teb chaws Australia mus rau nej cov uas coob coob ntau ntau tug tuaj hais txog rau kuv thiab Vam Tawj Xyooj mus rau Thaj Ciaj Lis los mus rau peb cov peb tug tuaj hais txog Hmoob cov kav liam kev cai nyob rau saum YouTube no ua ntu zus li thiab. Yog li ntawd kuv los kuv kuj pom hais tias kuv xav los mus nug txog hais tias ua li nej cov uas theej tuaj hais txog nej cov kev cai dab qhuas no nej tuaj tiv thaiv no na. Yog li no kuv los kuv kuj muaj feem xav los mus nug txog hais tias ua li peb Hmoob txoj kev cai dab qhuas no pog thiab yawg lub npe hu li cas puag thaum ub los txog niaj hnub nim no cas tsis muaj leej twg yuav los teb tau qhov no ib qho li, teb tsis tau li thiab yog ua li cas lawm. Kuj tau hnov txog ib tug kwv tij lub npe hu ua Kab Yaj los sis Kab Yeej Yaj nyob rau hauv teb chaws Nplog no hauv Vias Cas kuj tau hais tuaj txog rau kuv thiab. Tab sis txawm li ntawd los kuv pom hais tias nej cov tseem coj kev cai qub no nej yeej tsuas yog lam tuaj hais rau saum YouTube no xwb. Nej tsuas yog lam khav ncauj dawb ncauj do xwb, nej twb hlub tsis tau ib tug kwv tij Hmoob neej tsa nyob qhov twg li. Qhov kuv tias nej hlub tsis tau ib tug kwv tij Hmoob neej tsa nyob qhov twg yog nej hlub li cas, nej yuav tsum mloog kom zoo zoo na. Qhov kuv tias nej hlub tsis tau yog li cas? Ib tsev neeg twg txom txom nyem tsis muaj nyiaj los mus yuav qaib yuav npua ua neeb yaig kho los twb tsis kam muaj leej twg pab li na. Raws li kuv muab teb fawb kuv pom mas lub neej yav nram ntej puag thaum kuv nyuam qhuav los ntseeg Vajtswv tau kaum tawm lub xyoo ntawd los kuv yeej dhau mus nyob rau qhov chaw uas kuv tsis txaus leej twg quab yuam tau kuv lawm. Tab sis kuv rov qab tig thaub qab mus ntsia mas hu, cov kwv tij tseem ua neej nyob lub neej qub mas nyuaj siab tiag tiag li. Thaum lub sij hawm nws mus nrhiav tsis tau qhov twg li lawm, mus nug txog qhov twg los qhov tsis tau, ces nws mus nug ces nws hais tias thov kev pab, muaj ib tug ciaj los mus rau kuv coj mus ua neeb kho kuv tsev neeg, tsis kam li thiab. Mas tseem hais tias kuv los kuv yuav siv thiab kuv tsis kam, koj mus nrhiav tsis tau koj mam mus nrhiav tim pem tim nrad, mus nrhiav thoob zej thoob zos kawg nrhiav tsis tau, ces cia li dhau mus ua ib tsev neeg nyuaj siab tsis pom qab ua li cas li lawm. Qhov no kuv xav tias yog muab qhov no coj los nug zoo zoo thiab muab coj los tham rau saum huab cua no peb tseem mloog mas kuv xav tias tej zaum nej yuav tsis muaj lus teb kuv lawm na. Kuv ntseeg hais tias yog yuav muab coj los mus nqis tes kiag kom es los mus sib hlub mas kuv xav tias tej no mas ntshe nej yeej ua tsis tau li ntawm ib zaug li na, ua tsis tau ib zaug li na. Thaum ib nqus pa tsis tuaj lawm na, txoj sia tu lawm na, nej mam nqa nyiaj nqa txiaj tuaj mus pab thaum lub sij hawm zoo li ntawd pab tau dab tsi na? Cawm tau dab tsi na? Nqa tej nyiaj txiag no coj mus pab tau niag tuag na pab tau dab tsi na? Pab tau dab tsi? Pab tsis tau li na. Tab tom nqa mus rau cov niag tseem ua neej nyob no sib huas nyiaj txiag sib ntaus thiab na, ua chaw dub muag thiab na. Lam nqa tuaj mus pab rau tsev neeg qhov nyuag me me ua tshuaj thiab na, twb pab tsis tau na. Es mam li pom thaum tsev neeg ntawd tau kev quaj ntsuag los kua muag mam li nqa nyiaj nqa txiaj tuaj mus pab, thaum ntawd niag tuag twb tuag pab tau dab tsi na? Ua cas yuav pab ho tsis pab thaum ua neej nyob na los? Yuav pab cas tsis pab thaum ua neej nyob, es thaum tuag mam nqa nyiaj nqa txiaj tuaj mus pab tau dab tsi na cov kwv tij? Pab tsis tau li hos. Peb yuav pab ces pab thaum ua neej nyob as. Thaum ntawd yuav mus nram hoob maum, yuav mus nram tej tsev kws kho mob, yuav mus kho mob kom tus mob zoo ua cas ho tsis pab thaum mob mob. Es tau thaum twg tuag ces mam li tuaj nqa tav nyuj mus noj xwb. Nej cov ntawm koj mas kuv hais tias lam khav xwb, lam hais ncauj dawb ncauj do nyob rau saum YouTube no xwb, pab tsis tau li. Hnub no kuv tham kuv tsis tuav leej twg npe lawm tab sis kuv tsuas yog hais luaj luaj rau tom no xwb na. Mas hais li no rau peb tsoom kwv tij Hmoob neeg tsa hais tias nej yuav tsum tig tshawb ntsia seb txoj kev twg zoo taug ces kav tsij taug xwb. Tsis tas yog los tiv tiv txoj kev cai ntawd lawm, tiv los yeej tsis tau lawm, ces thaiv npaum twg los yeej tsis muaj leej twg yuav npog tau tawb quav ntawd lawm. Yam uas luag paub luag twb paub tas, luag twb muab tham tas lawm no koj txawm mus tiv thaiv, tiv thaiv tau dab tsi na? Yam luag twb paub, teb niag quav tsw luag twb paub tas lawm na, txawm yuav mus tham tau dab tsi na, txawm muab npog ua dab tsi na? Luag twb paub hais tias Hmoob nws cwj pwm niam dag thiab na, quav tau dab tsi na? Hais txog kev ua neeb ua yaig los yeej tsis yog ua dab pab dawb pab do li na. Kev ua neeb ua yaig los yeej tsis yog ua lam ua dawb dawb li na. Ua li kuv niaj hnub hais rau peb sawv daws mloog rau tom YouTube no hais tias qaib npua tsis muaj kev txhaum, tej tsiaj tej txhu no tsis muaj kev txhaum, nws tsis muaj cai yuav mus theej koj tus ntsuj plig na. Mas kuv tham rau qhov tseeb na, peb ua neej nyob tsiaj yog tsiaj neeg yog neeg no kuv twb niaj hnub hais lawm na. Es pheej yuav muaj tej tsiaj no coj mus tua theej yus txoj kev tuag no ua dab tsi na? Mas thiaj li nug hais tias ua li peb niam peb txiv los yog tej pog tej yawg poj cov no yuav coj ua ntawv lub npe hu li cas, kom teb qhov no twb los twb teb tsis tau ib qho li na. Es pheej hais tias poj cov no yuav coj ua poj khawv kab yawm khawv kev, noj khawv yeej khawv ywg. Ua neej nyob tej cai zoo li no xwb pab tsis tau peb kwv tij Hmoob neej tsa thiab lawm. Es luag tuaj nug yus no yus tseem muaj cai mus cem luag kom luag tuag, cem kom luag tej tuag. Cov lus phem li no kuv xav tias peb Hmoob tos tsis muaj teb tsis muaj chaw los yog peb Hmoob coj nws cwj pwm phem na. Yus muab tsis tau ib qho tseeb rau luag thiab yus tham tsis tau ib qho rau luag tej, caum ib tug qauv zoo ces yus txawm kom luag tuag. Cov no yog cov tswv yim phem thiab lim hiam tshaj plaws. Tos peb Hmoob tsis muaj teb tsis muaj chaw nrog luag ua neej, tsis muaj ib daim av luaj peb nti nrog luag ua neej los yog coj nws cwj pwm phem li no na. Puas yog? Mas kuv tsim muaj kuv yug los ua ib tug neeg nyob hauv lub ntiaj teb no, kuv loj hlob los li no los kuv pom hais tias luag lwm haiv neeg luag kawm txawj kawm ntse, luag kawm ntaub kawm ntawv, luag twb tsis yog kawm peb cov Hmoob cov ib lo lus ntawv hais tias hais lus Hmoob na, nej puas paub tau qhov no na? Peb Hmoob mus kawm ntaub kawm ntawv yog mus kawm luag lwm haiv neeg cov lus coj los ua neej xwb na, nej puas paub tau qhov no na? Peb Hmoob mus kawm txawj kawm ntse nws yog mus kawm ntawm Hmoob qhov twg na? Los peb Hmoob mus kawm txawj kawm ntse yog mus kawm ntawm luag lwm haiv neeg los ua neej xwb na. Kawm txawj kawm ntse kawm ua kws kho mob, ua nais khu, ua thab ham, ua tam luaj, tej no los yog kawm luag lwm haiv neeg los ua neej xwb na. Kawm ua nom ua tswv los kawm luag lwm haiv neeg los ua neej xwb na. Peb Hmoob cov cai na muaj qhov nws los cob qhia peb ua nom ua tswv nyob qhov twg na? Yog yuav ua li poj cov no yog coj ua cas tsis ua lub neej qub qub puag thaum ub cas niaj hnub no txawm mus yuav luag tej txhiab coj los caij thiab na los? Kuv xav tias nej cov no ntshe yog neeg tsis meej pem na. Yog li no thaum peb los ntseeg kiag Vajtswv lawm ne leej twg tuaj quab yuam tau peb? Txiv neeb txiv yaig kiag los tseev yeej quab yuam tsis tau peb li thiab ne. Tsis tas li ntawd los nej tseem hais tias peb tuaj saib tsis taus nej cov tsis ntseeg Vajtswv, peb tuaj saib tsis taus nej cov uas tseem coj dab coj qhua. Leej twg yog tus saib tsis taus mas? Mus tshawb nyob rau saum YouTube no xwb, puas pom cov ntseeg Vajtswv tuaj mus thuav them cov tsis ntseeg Vajtswv tej vaj tej tsev qhov twg mas? Los puas pom cov ntseeg Vajtswv mus ntaus cov Hmoob tseem coj kev cai dab qhuas laij tas zej tas zos qhov twg mas? Es peb ntseeg Vajtswv peb nim ua txhaum nom tswv kev cai qhov twg na? Los peb ntseeg Vajtswv peb nim ua txhaum nom tswv kev cai qhov twg na? Peb mus tua neeg npog ntoj nruab qhov twg na? Los tsuas yog nej cov niag Hmoob tseem coj kev cai qub thiaj niaj hnub mus ua txhaum nom tswv kev cai na. Nom tswv niaj hnub hais tias kom txhob mus faus faus tuag rau puag pem tej qab roob qab hav, tsis txhob mus xaiv xaiv looj mem no na. Es niaj hnub nim no Hmoob yeej hloov tsis tau nws cwj pwm ntawd thiab ne. Yog yuav muab sib hais nyob rau saum ncauj nom ncauj tswv mus sib hais rau hauv tooj plaub tooj ntug, mas kuv xav tias yog sib hais txog qhov no mas nej cov no yog cov uas yuav nkag mus nyob tom nkuaj na. Kuv cia los hais os, mus tshawb fawb mus ntsia Hmoob cov kev ua neej seb Hmoob puas sib hlub na. Nej puas paub, niaj hnub tam sim no kuv hais rau nej na, tig rov qab mus nug nej tso nej mam li tuaj hais txog peb na. Tig rov qab mus nug nej seb leej twg thiaj yog tus tawm tsam kev ntseeg na, thiab leej twg yog tus tawm tsam kev ntseeg, thiab leej twg yog tus laij tawm zej tawm zos, thiab leej twg yog tus uas muab ncaws muab ntaus na. Nug qhov no na, mus tshawb seb pov thawj nyob qhov twg, cov ntseeg Vajtswv mus laij cov neeg tseem coj dab coj qhua ntawd mus tawm zej tawm zos, muab laij mus nyob tom tej liaj tej teb. Tshawb seb puas pom qhov no na. Yog tshawb tsis pom cov no nej lam tuaj hais ncauj dawb ncauj do rau nej cov ntawm ko ces kav tsij hle txiv khiav ntxig zos xwb na nej cov ko na. Kuv ntseeg hais tias yog sib hais tau hauv ncauj nom ncauj tswv ces kuv xav tias yog cov no hais ces nej poob li na, nej poob li os, poob li. Yog sib hais rau hauv ncauj nom ncauj tswv na, tab sis peb tsis hais xwb. Sib hais rau hauv ncauj nom ncauj tswv na, mus tshawb tej pov thawj uas cov tsis ntseeg Vajtswv tuaj muab cov ntseeg Vajtswv laij tawm zej tawm zos, muab cov no tso rau neeg ntiaj teb pom thiab muab tso rau hauv nom tswv mloog tas, kuv xav tias qhov no ces ib ntsis ces ntshe tsis muaj ntsej muag mus tsev xwb los, thiab yus muab yus lub ntsej muag no ua ntsej muag neeg los xwb, ua ntsej muag aub los tsis ntsej muag dev xwb los. Yog kuv hais tiag tiag, peb pom Vajtswv txoj kev hlub, peb los ntseeg Vajtswv, peb pom Vajtswv txoj kev zoo, peb los ntseeg Vajtswv lawm, tsis muaj dab yuav los quab yuam tau peb lawm. Tsis muaj leej twg yuav los quab yuam tau peb coj mus nrhiav qaib nrhiav npua nrhiav tiaj nrhiav thu los ua neeb kho lawm. Es nej muaj tus qab hau dab tsi nej pheej yuav tuaj hais tias peb saib tsis taus nej na? Yog peb saib tsis taus nej, peb muab nej tej vaj tej tsev tsoo, peb muab nej tej tswm kab thuav pov tseg li nej tuaj tsoo peb cov ntseeg tej vaj tej tsev no mas, li no mas thiaj yog thiaj khua nej chim thiaj khua nej hais mog. Es peb niam kwv qw tuaj muab nej caum muab nej laij ntag los peb tsis tau hais dab tsi ne. Peb tsuas qhia hais tias Vajtswv hlub tau peb, Vajtswv pab tau peb, es peb xav kom nej dim txoj niag kev txaug dab tsi tso xwb ne. Yog tsis yog dab tsi tso no cas niaj hnub no cas Hmoob niaj hnub ua neej Hmoob hais tias ib qho los tias tim dab, ib qho tias tim dab, ob qho los tias tim dab no. Hmoob txoj kev txawj kev ntse nyob qhov twg? Hmoob txoj kev txawj kev ntse ces yog tib qho nyuag uas npav noj tav nyuj xwb ne. Noj tav nyuj thiab nqa luag taub hau npua mus noj xwb ne. Ua tau dab tsi na? Ua tsis tau na. Tej no na lam khav ncauj dawb ncauj do xwb na. Yog li no peb tsoom kwv tij Hmoob nej saib thiab Hmoob lub neej zoo li cas? Niaj hnub no Hmoob mus kawm txawj kawm ntse, Hmoob mus kawm qhov twg? Hmoob mus kawm ntawm haiv neeg twg los ua neej? Cov nyob lub teb chaws Nyab Laj lawv kuj kawm ntawv Nyab Laj, cov nyob Nplog kuj kawm ntawv Nplog na, cov nyob Thaib teb kuj kawm ntawv Thaib, cov nyob Nyij Pooj kuj kawm ntawv Nyij Pooj, cov nyob Mes Kas kuj kawm ntawv Mes Kas. Txhua txhua lub teb chaws no Hmoob yeej tsis muaj ib tug ntawv uas Hmoob tug yuav los kawm kom Hmoob txawj ntse ib zaug, tsis muaj nyob qhov twg na, tsis muaj na. Ces yog li no tus ntawv Las Tees los peb niaj hnub tuaj siv rau saum YouTube los twb yog nyob rau hauv lub qab ntuj niaj hnub no peb siv cov ntawv Las Tees los hauv paus koom haum Hmoob, kev ntseeg Vajtswv mus tsim tawm los ne. Nej muaj nyob qhov twg lawm? Nej puas muaj pov thawj nyob qhov twg hais tias ib tug ntawv Las Tees no Hmoob cov tseem coj kev cai dab qhuas no mus tsim nyob qhov twg tawm los lawm? Yeej tsim tsis tau qhov twg na. Lam khav thiab na, lam hais thiab na. Mus muab pov thawj los hais tias tus ntawv Las Tees no yog cov Hmoob tseem coj kev cai dab no mus tsim tawm qhov twg los, leej twg yog tus tsim tawm los? Tus neeg tsim tus ntawv Las Tees no, cov Hmoob tseem coj kev cai qub, muab tus ntawd lub npe los rau peb soj. Peb sim peb muaj pov thawj lawm, peb muaj pov thawj tau nkaus lawm lauj. Tus ntawv Las Tees no tsis yog muab thawb fawb los mus ces ib ntsis ces nej tau kev twg lawm, nej tsis muaj chaw mus txhawb qhov twg los li hos. Tsis hais ces nej ces kawg swb li hos. Nyob rau hauv lub qab ntuj khwb no Hmoob txoj kev txawj kev ntse ces Hmoob ces tag li no lawm, Hmoob tsis muaj lwm txoj hau kev txawj ntse lawm. Yog peb tsis muaj ntawv los cob qhia peb Hmoob ua neej ces tas li no lawm, tsis muaj lawm, tsis muaj lawm na. Peb cov Hmoob ntseeg Vajtswv no los mus yog tsim tsis tau tus ntawv Las Tees no los rau peb siv ces txhais tau tias peb Hmoob ces kev txawj kev ntse ces tas rau qhov hais lus li na, tsis muaj ib yam dab tsi yuav pab tau li na, tsis muaj li lawm na. Tab sis tus ntawv Las Tees peb los mus hais txog Hmoob txoj kev kawm ntaub kawm ntawv es Hmoob tus ntawv tiag tiag tus ntawv Las Tees no ces yog peb hauv paus koom haum Hmoob kev ntseeg Vajtswv mus tsim tawm los na. Yog li no tus ntawv Mes Kas tus ntawv Askiv no ces muab txuas los me me ntawd los mus ces thiaj li muaj tus ntawv Las Tees no rau Hmoob thiaj siv tau qhov no thiab na. Noj caj tod tias Hmoob yeej tsis muaj ib tug ntawv nyob qhov twg na, ces yog tus ntawv luaj twm los Hmoob yeej tsis muaj nyob qhov twg na. Ces yog muaj los yeej Hmoob yeej ciaj tsis tau ib tug ntawv ciaj ntawv nyob qhov twg na, tsis muaj nyob qhov twg li os. Ces kuv thiaj pom hais tias peb cov Hmoob no ruam ruam, peb cov Hmoob no tsis muaj kev paub dab tsi li na. Peb los ntseeg Vajtswv, peb pom hais tias Vajtswv txoj kev hlub pab tau peb lawm. Thaum peb los ntseeg kiag Vajtswv tau, peb txog tawm lub xyoo no, Hmoob txoj kev ua neej nyob, tseem nyob rau lub neej qub, tseem txaug dab caij txuj, tseem nyob qab tswj hwm ntawm dab, tseem txaug dab caij txuj, tseem txaug dab tsim txom. Dab niaj hnub mus yob nab yob ub yob no los mus rau hauv tsev, dab mus cab aub cab nyuj cab tej yam tsiaj mus rau saum Hmoob lub tsev los Hmoob tsis pom qab muab qhov twg coj los mus daws rau Hmoob qhov teeb meem, ces Hmoob tseem muab nws tsiaj no coj mus tua thawj qhov teeb meem lawm thiab yog ua li cas lawm? Qhov no yog tim dab tsi? Vim yus tsis muaj qhov tawv tshaj qhov ntawd yus thiaj li kov tsis yeej dab, yus thiaj li muab tej tsiaj no coj mus tua theej yus tej kev txhaum puas yog? Yus thiaj li ua dab qhev. Ces txhais tau tias yus lub tswv yim ces tag rau qhov ntawd ces thiaj muab nws tsiaj coj mus tua thawj txoj kev tuag puas yog mas? Kuv hais qhov no tsis yog kuv lam iab liam na. Niaj hnub no Hmoob ua neej Hmoob yeej coj nws tsiaj pwm ntawd os, ces kuv lam hais na. Es nej tuaj tiv tiv thaiv dab no, dab pab tau nej dab tsi na cov kwv tij? Dab cawm tau nej dab tsi na? Dab pab tau dab tsi rau nej na? Los niaj hnub no Hmoob mas, kuv muab saib saib ces Hmoob cia li tsis paub ua neej txog qhov twg lawm. Hmoob ces ib qho ob qho los tias, huab tus nyuj nrad ne, muab tus nyuj no mus tua ces dab tso peb thiab los mas no. Ub, tshuav tus npua no muab neeb kho kiag ces dim thiab los mas no. Ib nyuag qhov lawm ces ub, faus, tshuav qhov no ne, yog, ub, yog li ces muab tus no pauj yeem kiag xwb. Ib nyuag qhov lawm ces ub, muab tus no kiag coj mus pauj dab ces tus tiag xwb ne. Peb Hmoob cov lus ib txhia ib txhia yeej niaj hnub hais tias ho dag dab na, no, dag neej ces kawg txaj muag, dag dab ces kawg tuag na. Dab mas tsim neej no koj dag yeej tsis tau dab ib zaug na. Yog koj hais tau lawm ces koj ua kom tau xwb, koj ua tsis tau ces dab tos koj xwb xwb li na, dab tsis tso koj tseg yooj yim li os. Neej mas koj dag tas mas neej txawm tias dag kav liam dag los tsuav cas dab tsis dab li dab tsis zam na. Dab tiag txiv neej no kuv hais rau nej tias dab yeej tsis tso tseg ib zaug na. Peb tuaj sib hais rau saum YouTube no tau ib lub xyoo dhau los no, kuv yeej ntseeg tau tias nej yeej tsis pom txog lub cov qia qhov uas peb hais txog dab li na. Nej tsuas hais txog nej txoj kev cai dab qhuas tias nej zoo zoo no na. Tab sis dab muab nej tsim txom txaus nkaus nej twb tsis paub na, nej tsis paub tias dab tsim txom nej txaus nkaus na. Nej thuam ob yam tha xwb los dab txawm muab log kiag lawm na, nej tsis paub los cas? Es nej txiv pheej tuaj khav dab tsi na? Nyob rau hauv lub qab ntuj khwb no yog hais tias tsis muaj Vajtswv ces peb ces tuag tas na, nej puas paub? Yog tsis muaj Vajtswv txoj huab txoj cua yug peb ces peb tuag tas na, peb twb tsis nyob los txog niaj hnub no na. Es cas nej yuav mus xiam hlwb tas npaum li? Nej cov hlwb tas npaum li, yog npwb tas npaum li, yog qauj tas npaum li, nej tsis paub los cas? Peb raug dab tsim txom txaus nkaus lawm ces hnub no peb tuaj thuav them dab lub qe xwb no. Peb tsis tau tuaj tias peb pom tus Hmoob twg tuaj hais rau saum YouTube no ces peb yuav muab tus ntawd tsawm kom ti nkaus ntxa no, peb tsis tau hais na. Peb hais dab lub qe xwb, peb tsis tau thuav them Hmoob os, qhia rau nej paub ntawd na. Nej yuav tsum tau meej pem thiab, kuv los kuv tsis yog ib tug ntxub ntxaug nej, kuv hlub nej, kuv pom nej raug dab tsim txom lawm na, kuv thiaj hais npaum no rau nej na. Kuv tus tsis muaj yaj no kuv yeej ntseeg tau hais tias ib txhua txhua yam uas peb ua neej hauv ntiaj teb no, yog dab tsi tsim txom peb ces peb yeej tsis muab txiaj coj mus tua theej peb txoj kev tuag ib zaug li na. Tes yog peb twb txog qhov teeb meem no txog peb thiaj li los mus ntseeg Vajtswv peb thiaj dim lawm, peb thiaj qhia nej xwb, peb niam tau tsim txom nej qhov twg na? Peb cov Hmoob no cas yuav mus ruam npwb tas npaum li. Txhob ruam ruam txhob muab npwb li nej los yuav tau tig txas thiab yuav tau tig xav thiab. Yam twg zoo ua koj tsis ua mus xwb, yam twg zoo hloov koj tsis hloov xwb, tsis tas yuav coj mus lawm coj los tsis txog qhov twg na. Es kuv tham los ntev thiab ces kuv tham li ob peb nyuag lo no xwb, tham ntau los tsam nej ho laj mloog thiab ces tham tsawg tsawg xwb, peb mam ho sib ntsib dua lwm lub sij hawm. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej, peb mam sib ntsib dua, nyob zoo.